Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Summa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim wa balaga rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, pada hari ini, pada subuh hari ini, kita masih dipinjamkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, waktu dan kesempatan, serta kesehatan. Kita sudah memasuki hari yang ke-26 bulan suci Ramadan pada tahun ini. Tentu harapan kita, mudah-mudahan kita bisa sampai pada akhirnya, dan mudah-mudahan kita bisa dipanjangkan lagi umur kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kepada Ramadan-Ramadan yang akan datang. Berikutnya, harapan kita tentu juga bahwa 25 Ramadan yang telah lalu ini, 25 hari, semoga saja segala amal ibadah kita dapat diterima baik di sisi Allah dan diberikan pahala yang berlipat ganda di sisinya. Serta dipersiapkan untuk kita sebagai bekal bokotta mawari nasengnge panritata untuk menghadapi hari-hari yang akan datang, insya Allah. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan yang sangat berharga ini, insya Allah, saya akan memberikan sesuatu yang tidak ternilai harganya. Kalau kita seorang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meyakini bahwa kehidupan kita tidak hanya akan berakhir dalam kehidupan di dunia ini, tapi hidup kita akan berkelanjutan, jemaah sekalian. Satu yang ingin saya berikan kepada ibu-ibu dan satu juga yang ingin berikan kepada bapak-bapak. Sebab ko iwereng ibu-ibu e siddi, na de' niwereng bapak-bapak e, mannau-naui. Nakko toro pengeng narekko elingi bapak-bapak e siddi, na de'gaga eling ibu-ibu e, manenna toi. Iya melo'e werengngi ibu-ibu e sibawa bapak-bapak sekalian sisumpungngi sibawa labe'na 25 esso na 25 wenninna bulan suci Ramadan pada tahun ini. Intinya ialah bahwa sibole-boleta peliharai dengan baik, tamaksimalkangngi, takkuragaiwi, tapeliharai madeceng segala amal baik iya engkae pura tapapole mappammulai 1 Ramadan lettu iya essoewe. Nasaba aga, Bapak sekalian? Insya Allah, sesuai ayat Al-Quran, sesuai hadis Nabi, uleng Ramalang makanja malleppi-leppi appalangnge, siddimi hurupi ibaca Qurangnge malleppi manci 10. Iko tania pale idi baca Qurangnge, nabaca Pu Imang nengkalinga madeceng. Insya Allah, menurut siddi pattaro, mo idi mengkalingengngi, yengkalinge madeceng, lolongeng tokki appalang sining ki hadir. Iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Iyewe, Bapak sekalian, kira-kira berapa ratus tahun setelah Nabi meninggal, matei siddi makkunrai ri Madinah Al-Munawwarah. Kewajibatta idi tau tuoe narekko mate siddi tau, yang pertama sekali iyanaritu icemmei tentunya ya, pada yang kita pahami, cemmei, walungi, sempajangi, lemme'i. Sappani tauwe paccemme, Bapak sekalian, akhirnya engkana siddi makkunrai paccemme. Jaji makkunrai mate, makkunrai to cemme. Aroane mate, aroane to cemme sikanja-kanja'na. Kecuali narekko baineta mate, naeloremmo ita agamae makkeda weddimmo lakkainna cemme. Yarega lakkaiye mate, weddimmo bainena cemme sinneng ke hadir. Iyemie makkokkoe, iya, agak semraut lah. Apa iya riolo-riolo maruang ke pegawai sara iya cemme, tapi makkokkoe engka siwita yobbi. Siwita yobbi. Sinupa sekalian, sesungguhnya, ya, secara logikana jolo ipau, aja na secara syariat, iji tu sekanja-kanja'na ko mate tauwe, idi je purae nacemme wettutta biccu, idi je tu makanja cemme. Sikanja-kanja'na mappakkiro, Bapak-bapak sekalian. Cuma ya begitulah, karena kita ini orang Bugis, ya seperti itu. Ada namanya diamanahkan kepada petugas sara riolo mappakkoro. Tapi sekarang ini lain-lain situasinya ya. Nah, saya tidak mau panjang di sini, Bapak sekalian, karena bukan itu yang saya ingin berikan kepada ibu-ibu. Iyewe paccemmewe makkunraiyewe tau dena nennengi amala madecenna. Aga nassabari, nasaba nonriwi siddi karakter, siddi sipa makalelleng, magala manenna salah. De'tu nako jemaahna masi alisa lanrang. Magai manenna salah, Bapak sekalian, icemme, nacemme iyaro, nacemme iyaro janasae makkunraie, makkomoro nagoso-nagoso, mattuju mania iyaro limanna okko katauanna tau matewe nacemmewe. Tuju ya. Tuju. Tappa massu mani aro pole ri lillana, pole ri timunna, siddi bahasa marota, siddi bahasa makalelleng, makkeda bahasa Arabna, "Kasiran ma zana hazal faraj." Kasiran ma zana hazal faraj. Maderri siseng kapang mappangaddi je iyewe katauangngewe. Wedi? Padahal sesungguhnya tidak. Kasiran ma zana hazal faraj. Maderri siseng kapang mappangaddi je katauangnge. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya Allah akan membantu, akan menolong orang-orang yang didhalimi. Iye igau bawangnge. Jadi taniatu tau tuoe bawang melo nabantu natolo Puang Allah Ta'ala ko igau bawangngi. Namo tau matewe. Nah, terbukti dengan yang saya dapatkan di dalam buku Al-Khutabul Mimbariyah, engka nakarang panrita loppona Massere Syekh Abdul Hamid Kishik, okkoiro narampe riwayat ewe, makkeda mattengngangngi nacemme nadapi ikatahuanna makkunrai nacemmewe, natakko terlontar pole ri timunna siddi bicara masala-sala, kasiran ma sana hazal faraj, marepe nerri mappangaddi ikatahuangngi, pada sesungguhnya tidak seperti itu, seperti apa yang diucapkan sining ke hadir. Araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala melo bantui atanna nigi-nigi atanna igau bawang dianiaya tidak seperti itu lalu imangkereng yada, ibantui iyaro tau matewe pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga batena bantui? Maddekkei limanna paccemmewe ri katauanna makkunraie ri cemmewe, de namelo tallegga sininna tamalebbina Puang Allah Ta'ala. Bisa kita bayangkan ya, maddekke, ndak mau lepas. Nalai wettu, malai wettu, Bapak sekalian, mangolisani tauwe. Pada idi, kedai masikani ji wettuewe, made pani cemmewe, made piga paccemmewe, meni uloni loro, dan sebagainya, dan sebagainya. Memang ni tauwe, Bapak-bapak sekalian, terpaksa diutuslah satu bagaimana apa yang terjadi sesungguhnya pada tempat pemandian jenazah itu. Sampai dapat informasi, maddekkei limanna paccemmewe, okko katauanna nacemmewe sining ki hadir, tidak mau terlepas. Mareppa masemani tauwe melo bagaimana, bagaimana caranya. Akhirnya sining ki hadir, mappallungeng manenni saba okki Madinah Al-Munawwarah tapaham madeceng, makkada banyak sekali ulama-ulama. Sumber ilmu pada masa yang lalu itu adalah di Madinah Al-Munawwarah. Okki Madinah magguru Imam Malik, okki Madinah magguru Abu Hanifah, okki Madinah magguru Imam Syafi'i. Nanti setelah itu tersebar semua sampai ke Mesir Imam Syafi'i, Bapak dan Ibu sekalian. Engkani panritae pole ciddi, makkada supaya masija i selesai itu persoalangnge, tappe'i limanna paccemmewe, nacciori katauanna iyewe tau ricemmewe, pasicemmei, pasiwalungngi, pasiassempajangi, pasilemme'i sininna engkae hadir. Ya, itulah kalau persoalan agama itu, Pak sekalian, tentu banyak pandangan, ya. Niga pendapatna panritata. Iyaro laingnge mette makkedai de, diutamakan orang mati daripada orang hidup. Iyaro na pertamai diutamakan orang hidup daripada orang mati. Makkeda yang kedua de, tappe'i katauanna tau icemmewe, pasiaccioreng taria maccio okko limanna tau maccemmewe sininna engkae hadir. Dua pendapat. Poleni sininna Bapak sekalian, poleni Imam Malik, iya terkenal ladde'e mazhabna Imam Malik. Poleni Imam Malik berpendapat, Bapak sekalian, magi ji tamaega melo mappangewa berpendapat bagaimana, bagaimana, dega tabaca ayat Al-Quranna Puang Allah Ta'ala makkada, "Wallazina yarmunal muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada'a fajliduhum samanina jaldatan wa la taqbalhum syahadatan abada." Allazina yarmunal muhsanati, na iya tau mangkarengngengngi ada tau madecengnge, tau makanja'e, de nakkua naipamangkareng ada, terutama persoalan di sekitar seks, di sekitar zina itu, menuduh orang-orang baik berzina padahal tidak seperti itu, kata Imam Malik, engka ji tu ayat Al-Quran Puang Allah Ta'ala he, sesungguhnya orang-orang yang menuduh wanita yang baik, ya, berzina dan sebagainya, maka hukumannya adalah fajliduhum samanina jaldah, barasa iwekka 80-na sininna umma selleng malebbi maneng ki hadir. Tapi de toji nengka nakajajiang ku kampung tau engka di? Itu gaga di? Iko de gaga pale aja nana iro yala dasar, iyanaro matu yala ladda dasar, makkeda aja ji mumangke-mangkereng ada padamu rupa tau. Apa iya kapang ko mangkereng ada padatta rupa tau, engka mo. Mudah-mudahan iyena nala ibu-ibu. Aja temangkerengi ada padatta ripancaji, terutama di dalam persoalan itu. Seks, hubungan laki-laki dan perempuan, igau bawang itu duita makkeda makkoe, makkoe, padahal sesungguhnya tidak. Nasaba tau mate lagi nabantu Puangnge, apalagi kalau dia itu adalah orang yang hidup sinnang ke hadir. Ita bela-belaiwi, yasengnge menuduh, menuduh, mendatangkan sesuatu kepada, podangngi tauwe padahal inakko, itu namanya mendolimi orang sinnang masalah malebbi maneng ki hadir. Jemaah sekalian, nasaba Imam Malik wettu ero adalah orang-orang ulama yang paling pintar di Madinah Al-Munawwarah, nalettongenni hakingnge babba nabarasai sampai kepada 80 kali, pas 80 itu pas kalian massarangngi limanna paccemmewe sibawa katauanna tau ricemmewe, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kejadian kira-kira 100 tahun, 120 tahun sesudah Nabi kembali ke rahmat Allah, sudah jauh sekali dari kita sekarang. Sekarang ini 1446 Hijriah. Jadi ini peristiwa terjadi kurang lebih 1200 tahun yang lalu, tetapi tidak pernah berhenti diangkat hingga saat ini, sampai nalullu Puang Allah Ta'ala lino iye. Yang penting nabaca Al-Quran tauwe, tuli dibaca Al-Quran, pasti peristiwa ini akan selalu berulang di permukaan bumi karena masih ada umat Islam yang membaca Al-Quran itu. Jadi isa'na iye Bapak sekalian, aja tasolang-solangiwi amala-amalatta yang sudah diperoleh selama bulan suci Ramadan ini dengan merusak dengan sesuatu yang tidak dibenarkan di dalam ajaran agama. Bicarami bawang, ternyata bisa merusak amal saleh itu, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasiran ma sana hasal faraj, maderri siseng je kapang masenna mappangaddi ye katauangnge we. Ibantui orang yang mati itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napaddekke i Puang Allah Ta'ala seolah-olah ada magnet dari tubuh orang itu sehingga tidak mau terlepas, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekali lagi saya kembali, kalau to ini tidak pernah terjadi di tengah-tengah kita, tau maccemme, tau mate, na kepau-pau, kakoni-koni, alhamdulillah, ko de' to. Ya, dan mudah-mudahan tidak terjadi, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, de' to tematinro. Iyanaro pambagiang, iyanaro bagiang walekki, iyanaro bagiang walekki. Tapaliharai amala tadi, tapaliharai. We, syukur ladde kasa dinangnge okko yolo e. Saya tidak pernah, iya, artinya degaga okko pikirakku denre ro. Makkada engka matu celengeng maccanne okko yoloku e. Kepesa-kepesa kantokku e, degaga dipacce, itu macinna apa seddinna. Itu macinna sedding. Apa itu, Pak, ko bawaki ibu sekalian. Ko loki massempajang, makkeda Nabitta, "Khairul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Namo amala cedde mi ko mannennungeng moi, itu adalah sesuatu yang sangat tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallupainna ro kada ila bo bangi celengeng degaga pattama idi. Sampai tadi ini terakhir ini, alhamdulillah rabbil alamin, ada kebaikan yang kita lakukan, Bapak sekalian. Tamanye-manye, iro modala battoata engkae pura ipapole sejak 25 Ramadan ya, sejak 1 Ramadan yang lalu sampai 25 tadi malam. Alhamdulillah, kita memasuki 26 pada hari yang sangat berharga ini, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, kalau untuk bapak-bapak yang saya ingin berikan justru dari sisi materi. Yasengnge materi waramparang, ya, terlebih khusus ko makkedaki materi waramparang, ya, ini istilahkan tau makkokkoe makkeda melet mata, miletna matanna, Agana? Melek mata, duit. Noi subuh-subuh, menre tengah benni. Degaga ilellu-ilellu, degaga sapa-sapa kecuali duit. Saya juga dapatkan ini riwayat, warekkadanna mato panritana Masere, tapi dalam buku yang lain. Aga tosi ukkurang cerita, dua tau massahabat ladde, jaji ri lalenna tu agamata, makanja narekko tu massahabat. Pene megai sahabat, pene makessingi narekko persahabatan itu karena Allah. Rajulun tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua sahabat, siddi yaseng Auf bin Malik, engka anggotana sahabatna ladde yaseng Sa'ad bin Jusama. Sa'ad bin Jusama massahabai Auf bin Malik. Sebab kanja'na persahabatanna, mari kita duduk-duduk, kita berjanji di hadapan Allah, bukan di hadapan siapa-siapa, bukan di hadapan Nabi, apalagi sahabat, apalagi orang lain. Tetapi sipaddua kita tu majjanci makkukue. Karena satu saat pun kita akan kembali menghadap hadiratnya. O Sa'ad, o Auf, nigi-nigi laiyolo mate di antarata, maka kakellai to lisu saling memberikan informasi. Begitu teksnya di dalam buku yang saya baca. Apa bahasana tu tauwe salama iye, degaga tau lisu, degaga tau mate lisu, maga, degaga tau lisu, maka de tauwe ai, engka nagaje pole. Engka tonga ga. Itu begitu teksnya bahasa itu, bahwa narekko mateki matu salah siddi tanigi-nigi laiyolo mate, iya to lisu mabbere kareba lokko idi. Yang meninggal duluan adalah Sa'ad bin Jusama. Meninggal. Singkat riwayat, setahun berlalu, meninggal. Barulah Sa'ad kembali memberikan informasi kepada Auf bin Malik. Matinroi Auf bin Malik, nengka Sa'ad bin Jusama ri laleng tinrona. Nasaba iyaro pale amateangnge, nasaba iyaro pale tinroe, mate to, tuo to. Tinroe, tuo, mate. Maka ri panritata, satu-satunya tempat iya weddingnge nonri sikarebai tau tuoe tau matewe, iyanaritu ri laleng aganna tinrona. Ada dasarnya, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamassalu fi surati." Nasa Nabitta, nigi-nigi mitaka ri laleng tinro iya tongeng tunita, saba itu setangnge de nulle lawai iyaro gambarakku sinna tau malebbina Puang Allah Ta'ala. Ada jalan, Pak. Ada jalan kita ketemu dengan orang yang sudah mati. Bahkan menurut riwayat ini, justru di situlah komunikasi dan dijadikan dasar oleh kedua sahabat ini tadi, Auf bin Malik, Sa'ad bin Jusama. Kalellemi je seddi teppuasenna. Auf, degaga seddi ngogi yaseng Auf. Ain, waw, fa. Auf bin Malik. Sa'ad, iko Sa'ad mega mo deh. Kemogi yaseng Sa'ad. Nah, kayaseng Ambo Sa'ada. Deto ga yaseng Ambo Sa'ada. Sa'ad. Makkedai Auf bin Malik, "We anggota, magi nappa mongka lisu?" Dalam tidur ini, Pak, ya. Dalam tidur. Sebelum saya lanjut, bukan hanya Syekh Abdul Hamid Kisyik di dalam bukunya banyak meriwayatkan seperti itu. Ulama-ulama yang lain pun yang terkenal di Mesir banyak menyebutkan riwayat-riwayat peristiwa yang terjadi dalam tidur. Mungkin kalau di tengah-tengah kita jarang, Bapak sekalian, terjadi seperti itu, teman yang sudah meninggal kembali bercerita kepada kita. Saya hanya mengandai-andai, seandainya persahabatan kita antara yang satu dengan yang lain karena Allah, persahabatan itu kental, dan kita sering angkat riwayat-riwayat pertemuan antara orang hidup dan mati, Bapak sekalian, tidak tertutup kemungkinan bahwa di tengah-tengah orang Bugis juga ada terjadi peristiwa seperti itu. Atau biasa engkai di kajajia di tengah-tengahta tu, siruntuki anggotata yang sudah meninggal. Biasa. Demi nappasa di. Iya po iye mappasang. Makkedai Auf bin Malik, oke, aja nampersoalkangngi sitaungnge labe'ewe. Yang sekarang ini saya perlukan dan orang banyak perlukan apa yang kamu alami setahun telah kau pergi. Makkedai Sa'ad bin Jusama, bapak-bapak sekalian, baru detik ini saja, iba wettu cedde'ewe, saya berhenti ditanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nengka naleppe pakkutana. Wah, aga naro? Sitaunni labe'i. Aga nassabari muritanai, aga ritanai yakko? Iyaro meloku wettukku tuo, engka inanna naseng wasa denre'e, melet mata e, duit. Melle'na matae, duina ipikkiriki, Pak sekalian. Wettukku tuo biasa engka dina lano, dina teppi ukkuraniga di ero nala, 3 dirham. Ya, 3 dirham. Istilah dirham di situ dipakai, saya lihat, sama dengan rupiah, sama dengan rial, sama dengan dolar. 3 dirham pura winrang. Na makkadaka, iya dui e 3 dirham e, saada ro maccurita loko Auf bin Malik dalam tidur. Iya dui e 3 dirham e purani upassadia, engkai okko cappo-cappo e, engkai okko lacie, purai upassadia, upassala, makkada, insya Allah, ko purai massempajang assara matu tauwe, meloka lao bawangngi duina iro anggotae purai wala. Tetapi, iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Nappai depa natama wettu loro, malaikat maut sudah datang menjemput bapak dan ibu sekalian. Purapi assara, namelo palisuangngi dirhamna iyaro tau purai ninra dirhamna sinna bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Insya Allah, purapi matu massempajang loro ka jolo, pura massempajang loro, kemudian ada mungkin pekerjaan sedikit, nappa ka massempajang assara. Insya Allah, pura massempajang assara tauwe, upalisuanni matu ro 3 dirham. Ternyata de'pa nattama wettu loroe, sudah dipanggil menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Aja taccapa-capa, Bapak Ibu sekalian, di. Supaya kehidupan kita, kita menginginkan, iko manyameng-nyameng penedding muki tuo ri lino, engka yinung, engka yanre, engka yonri maccino-cino, bakkakku engka nayolo, Bapak-bapak sekalian, tamanye-manye mani untuk kehidupan yang akan datang. Ya, sebab pasti akan datang menjemput. Beberapa hari ini orang tua kita di sini kembali menghadap hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya juga itu. Terima kasih Ananda sudah menghubungi saya untuk sampaikan ceramah di sini. Malasa-lasa ka ero, Pak, untuk na jadwalku kuyule. Namo istungenna perra-perra to, makkeda ka matana ka sadi ko Ananda taro, na no bisi ka na desi ulo. Padahal pura mo ka ceramah ke wettunna pabuka Pak Bupati. Kada ka, insya Allah, saya akan usahakan. Inang ero madodong. Tapi insya Allah, saya akan usahakan, Bapak sekalian, untuk menghadiri jika ada yang penting Melo lalo manaro kalau dalinga kadero kuti mutengnga kamaka tatua ceramah na. Nama jauh seddi tapi de to ya. Ndak ji. Alhamdulillah rabbil alamin, madising seddi macceramah pada kesempatan ini. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi magani Sa'ad adanna napodangngi kawanna Auf bin Malik, e anggota, laoko bolae podangngi keluargae, makkada, siruntu'ka Sa'ad bin Jusama ri laleng tinroku, aga informasina, informasi dari alam yang lain, yang hanya satu-satunya bisa kita bertemu adalah di dalam tidur. Datanglah engkau ke rumah dan sampaikan kepada keluarga bahwa ada uang sebanyak 3 dirham di dalam laci di rumah, tolong ambil itu uang, kembalikan kepada yang bersangkutan. Sininna ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana saya berikan kepada bapak-bapak, tetapi bukan hanya bapak-bapak, nulle kapang ibu-ibu maderri to minreng. Kega mega minreng bapak-bapak na ibu-ibu e? Ah? Ai, ibu-ibu e siatu pale natuju. Duani tu tawana ibu-ibu e. Ah? Lo melli pedda. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga je iye, aga iye. Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Selama manusia itu hidupnya selalu hina, matune atuo-tuongenna rupa tauwe narekko dua de' napajajiwi, assisumpungenna lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa assisumpungenna lao ri padanna rupa tau. Ramadan ini sampai Idul Fitri cenderung bahwa iya meloe ipaccingi aleta sibawa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Belum ada bahwa bagaimana kita bersih antar sesama yang diciptakan lao pada taripancaji sininna bapak-bapak dan ibu sekalian. Oleh karena itu, 25 hari yang telah lalu Ramadan pada tahun ini, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saba alangkah cilakana roginna tauwe cappui uleng Ramalang, takko engka mopa dosana ri serajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzu billahi min zalik. Jadi matunai atuo-tuongetta tu, Pak. Selama de' namakanja lao ri Puangnge, makanja lao ri padatta rupa tau, maka kehidupan kita itu tidak bisa menjadi termulia, terhormat di sisi ajaran agama sininna engke hadir. Jadi tapalihara, tapedecengiwi, aja tasolang-solangi amala'ta selama iye dengan bermuamalah secara baik kepada sesama kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nangnge pammukalanna wakkada meka malengngi ibu-ibu ciddi, saba saya cenderung pikiran saya bahwa ibu-ibu meje maderri makkoro manenna-nenna salah. Nah, bapak-bapak e mangatosi nangka, ternyata bapak-bapak e makkada namo ibu-ibu itu ko inreng, ibu-ibu e ditomi itu minreng, ibu-ibu e minreng, bapak-bapak e nasuro makkamaja. Tongemo. Ya Allah, ya Allah. Bapak Ibu sekalian, nerakangngi media iye. Suarana Gurutta Saada masih ada didapatkan sekali-sekali sekarang. Suarana Gurutta Pak Baja masih direkam. Terakhir, Gurutta Sapatudi, mudah-mudahan mencekik mana dalam liang lahatnya. Ini mengabadikan apa yang sudah kita katakan, Pak sekalian, sehingga satu saat mungkin 5-6 tahun yang akan datang, 10 tahun, Pak Haji sudah tidak ada, mungkin ini akan terpelihara, Bapak-bapak dan sekalian. Itu akan menjadi sumbangan saya kepada generasi-generasi yang akan datang. Tapelihara madeceng amalatta, Pak sekalian, selama bulan suci Ramadan ini. Kalau dalam pandangan syariat tidak terhitung banyaknya daripada amalan yang telah kita peroleh pada bulan suci Ramadan pada tahun ini, Bapak-bapak sekalian. Sekali saya kembali, satu huruf dibaca dari Al-Quran, lolongekki siddi, napalleppi Puangnge wekka 10. Narekko tania idi bacai, taengkalingami, fastami'u, Bapak sekalian, lolongeng tokki appalang, napalleppi-leppirengngi Puang Allah Ta'ala, apalagi di dalam bulan suci Ramadan. Luar biasa eganna appalang talolongeng selama bulan suci Ramadan ini. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tapalihara madeceng iyaro supaya mancaji modala tamawari untuk menghadapi hidup-hidup yang lain, Bapak sekalian. Kemudian usahakan jangan sampai rusak dengan amalan-amalan muamalah yang tidak sesuai yang diajarkan oleh syariat kita, ajaran agama Islam ini, sininna engkae hadir. Alhamdulillah, Bapak sekalian, natarima tu parellau doatta Puang Allah Ta'ala 20 melona Ramalang, sama rillau doakki to. Barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. De napada pirika ki bappuangnge, napada pirini hari yang ke-26. Ya. Memang kokko itu makanja siparillau doangetta, Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa siyama syahri Ramadana. Isiro makanja tapakuli-kuli makkuae, kokkoe. Taqabbal minna salatana wa siyamana wa siyama syahri Ramadana ala ma kana fihi min tasahulina. Allahumma ij'alhu kaffaratan lima sabaqa min zunubina wa ismatan fima baqiya min a'marina. Macca ladde ji panritata riolo ri Sengkang, Pak. Tingngerang maneng mopa tu riolo, ku maeloki buka, kemana niaro tu, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu an. Sejak kecil kita masih ingat itu, Pak sekalian. Warekkada kanja ladde mana ternyata hal seperti itu sining ki hadir. Alhamdulillah, natarima Puatta parellau doatta, masuki sekarang ini sehingga kita hadir pada akhir-akhir bulan suci Ramadan. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana. Tarimai sempajakki, Puang, tarimai puasaki, Puang. Ya, ala ma kana fihi min tasahulina, e Puang, makkomi tu kasi bateku palaksanakan puasa, e pekkongka kekuranganna taddampeng ya, Puang, macinnaka ko tappekke palang. Allahumma a'id alaina Ramadana ba'da Ramadan. E Puang, macinnaka tapada perika po bulan suci Ramadan yang akan datang. Sinna masalah malebbi maneng ke hadir. Jadi, messiani wite saliweng, esso aga je essoewe? Oro, tania tu Salasa di. Miko Salasa, masika mana tujukka pa wite apa sae, ku pasa Pangkajene, wenni luar biasa padatnya. Luar biasa padatnya. Kada kawasang ya okkomi Makka sibuk ladde tau ipattokoe. Ternyata namo ku pasa Pangkajene makkoto. Nulle pasarappa mi kapang kura-kura tau. Sibalikanna. Iyana udapi paselennareng lao ri pada idi maneng, Bapak sekalian, kita saling mendoakan ya, Bapak Ibu. Madisi-disi manengngi napinrengngi umuru Puangnge malampe, insyaallah. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu, Bapak sekalian. Terima kasih atas segala perhatiannya. Terima kasih panitia yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk menyampaikan sepatah dua patah kata peringerang lao ri pada idi maneng. Illau addampeng, pasti ada kekurangan, kehilapan Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Demikian akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Amma yatasaaluna anin naba'il azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.